Эрзя-мокшонь раськень драмань театрась аноксты од путовкс. А стяко сон теезь Максим Горький сёрмадыцянть ёвтнеманзо коряс. Содазь, Горький Обран ёнкссо ламо иень перть эрямсто теевсь содавиксэкс тосонь раськетнень марто. Сынст ютксольть эрзятне ды мокшотне. Кода моли анокстамось путовксонть лангсто ды зярдо сон невтеви, соды Александр Данильчев. Инешкепаз! Тритянок! Инешкепаз, тритянок! Инешке ванстытянок! Инешкепаз, ванстытянок! Вейке иеде теде икеле Светлана Дорогайкина раськень театрань прявтось ёвтась, арсемасо ули покш мель невтемс пьеса Максим Горький содавикс сёрмадыцянть ёвтнеманзо коряс. Ансяк весемесь сюлмазь аволь ансяк Горькиень 190 иетнень топодеманть марто. Эсь шкинемасонзо сёрмадеесь ламоксть паро валсо кортась эрзятнеде ды мокшотнеде. Тень мельсэ кирдезь ютавтозель покш важодема ды ней, окойники, пьесань путомадо арсемась топавтови эрямос. Валентина Ивановна Мишанина тештсь инсценировка кавто тешть рассказанзо коряс, те Мордовка и Знахарка, те рассказтнэнь коряс. И тейсть инсценировка, и тень валиси минь Надя там удалого спектакль. Эрзякс карма лемть, апак лемть, эрзянь тетерезо. Арсемань топавтомга театрантень максозель Мордовия Республикань прявтонь грант, вейке миллион целковойть. Эрзянь кельс ютавтоманть теизе Людмила Рябова. Сценографиянть арсизе Андрей Алешкин, а оршамотнень анокстынзе Татьяна Чувыкина. Спектаклянть лангсо важоди Калмыкиясто тердезь содавикс режиссерось-путыцясь Борис Манжиев. Каждый должен сохранять своего Бога и уважать Бога другого народа. И это мы четко проводим. Это очень важная мысль сегодня. Спектакль посвящен добрососедству, семье большой. Апак лемде эрзянь тейтерезэ путовксонть весе анокстыть ламо виень максозь. Павел Михайлов налкси Павел персонажонть. Те Петербургсо важодиця прявт. Сон сась эрзянь велес, сонензэ истя верде мерсть, и чтобы ванномс, мезе тосо эрзятне теить, кода лия пазнэнь кемить, и те весе тевенть ванномс, и мекев Петербургов весе ёвтамс, кода тевесь лиси. И истямо тев лись, что сон те эрзянь таркатнесэ сон мусь вечкема. Мон налксян агу. Те спектаклясо тесэ колмо агу. Вишка пингстэ агу, тейтерь пингстэ и сыре ава. Мон налксян сыре аванть. Ну, мезе кортан те образдо. Те авась покш виезэ. Сон муниця. Какая-то жестикуляция там идет у вас, да? Ней минь нетяно, кодамо покш мельсэ анокстыть од путовксонтень раськень драмань театрань налксицятне. Сонзэ пек учить ды ламот кармить эйсэнзэ ваномо покш мельспаросо. Апак лемде эрзянь тейтерезэ путовксось невтеви раськеютконь тиринь келень чистэнть, даволковонь 28-це чистэ. Александр Данильчев, Сергей Надин, Кулят.